Дыууӕ мин дыккӕгӕм азӕй нырмӕ алы фынддӕсӕм май дӕр Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстон иумӕ нысан кӕнынц, нӕ хӕзна кӕй хонӕм, уыцы ирон ӕвзаджы бон. Хъӕуы сӕрмагондӕй банысан кӕнын уый, ӕмӕ ацы ирондзинады бӕрӕгбон ма зындгонд у уымӕй, ӕмӕ нысан цӕуы уыцы бон, кӕцы бон рухсмӕ рацыд, нӕ адӕмӕн кады тырыса чи у, уыцы чиныг Хетӕгкаты Къоста «Ирон фӕндыр». Ирон фӕндыр мыхуыры рацыд 1899 азы фынддӕсӕм майы. Ацы чиныгӕн нӕ адӕмы хсӕн цы кад ӕмӕ цыт ис, куыд рӕзгӕ фӕлтӕр, афтӕ ацӕргӕ адӕмы хсӕн дӕр, ууыл бирӕ дзурын нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ алчидӕр зоны, йӕхи ироныл чи нымайы. Фӕндагыл цӕугӕйӕ Уастырджийӕн чи табу кӕны, хъӕбул домгӕйӕ Мады Майрӕммӕ чи скувы, уыцы ирон хӕдзары алы хатт дӕр хъуамӕ уа ӕмӕ ис Къостайы ирон фӕндыр. Куыд алы чырыстон диныл хӕст адӕймаджы хӕдзары хъуамӕ уа Библи, афтӕ. У адӕм кӕрӕдзийӕн сӕ хъуыдытӕ цӕй фӕрцы ӕмбарын кӕнынц, ахӕм фӕрӕз ӕмӕ хотых. Ӕнӕвзаг адӕмыхаттӕн уӕвӕн нӕй, ӕнӕ адӕмыхатт ӕвзаг нӕ уӕвы. Взаг рӕзы ӕхсӕнадимӕ иумӕ. Ӕхсӕнад взагӕй куы нӕ фӕпайда кӕны, уӕд уый ӕрлӕууы йӕ размӕцыдӕй ӕмӕ цадӕггай амӕлы. Взаджы амӕлӕт нысан кӕны нацийы сӕфтдзинад. Уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт адӕмыхӕттытӕн дӕр цӕсты гагуйау хъахъхъӕнинаг у сӕ мадӕлон ӕвзаг. Взаг егъау бынат ахсы адӕмы историйы стасыны хъуыддаджы, уӕлдайдӕр йӕ истори фыстӕй кӕмӕн нӕ баззайы, ахӕм адӕмтӕн. Мадӕлон ӕвзаг зынаргъ ӕмӕ ӕхсӕнады нӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый ирон адӕм алы хатт дӕр ӕмбӕрстой. Сӕфты, тыхсты замантӕ бирӕ хӕттыты скодта Ирыстоныл, стонг, бӕгъӕввад ӕййӕфтой, хӕцгӕ цӕугӕ низтӕй цагъды кодтой, фыдгулты къухтӕй мардысты. Алайнаг уарт ӕмӕ сартыл йе ндон цирхъ чи нал сфӕлвӕрдта, ахӕмтӕ стӕм баззад. 1200 дыууын дыккӕгӕм азы сӕ кӕд тӕтӕр-монголты уыцы гуырдзтӕ рауатмӕ бакодтой, кӕд ӕмӕ сын бантыст сӕ фидар ӕнӕсӕттон паддзахад басӕттын, уӕддӕр сын нӕ бантыст се вӕджиауы хӕзна сӕ ӕрмттӕй стонын, се взаг. Сӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ туг, ӕфсарм ӕмӕ ӕууӕнк, цӕсгом ӕмӕ намыс нӕ фесӕфтой, фӕлӕ сӕ уӕлахизӕй рахастой ӕнусты сӕрты сӕрыстырӕй, ныфсхастӕй нӕ нӕрӕмон фыдӕлтӕ. Ирон дзыллӕ цас куынӕгдӕрмӕ цыдысты, уыйас сыгъдӕгдӕрӕй хъуысти ирон ныхас, ӕмӕ афтӕмӕй тугӕрхӕмттӕй ӕрхӕццӕ нӕ дугмӕ. Ирон адӕмы рагон фыдӕлтӕ скифтӕ, сӕрмӕттӕ, сагтӕ, массагеттӕ, алантӕ, астӕ дзырдтой ирайнаг взаджы скифаг къабазыл. Ирон адӕм та нымады цӕуынц комкоммӕдӕр аланты фӕдонтыл. Алантӕ цардысты фыццаг ӕнусӕй суанг тӕтӕр-монголы ӕрбабырстмӕ. Уыцы заман алантӕ апырх сты зӕххы къорийы алы бӕстӕтӕм, ӕмӕ уыцы рӕстӕг сӕ цивилизаци йӕ размӕцыдӕй ӕрлӕууыд. Сӕ иу хай цагъды фесты, аннӕ хай уацар акодтой тӕтӕр-монгол, ӕмӕ ма дзы цы чысыл хай баззад, уыдон та фӕсырдтой хӕхты цъастытӕм. Афтӕ фондз ӕнусы фӕудхар кодтой, ӕмӕ сӕм цыдӕриддӕр хорзӕй уыд, уыдон сын бынсӕфт фесты. Бабын сӕ культурӕ, нӕ сын баззад фыссынад. Фӕлӕ цыфӕнды зын ӕмӕ тыхст уавӕрты дӕр сӕ бон баци иу зынаргъ хӕзна бавӕрын, бахъахъхъӕнын се взаг. Иу ӕмӕ дыууӕ хатт нӕ рацыд алантыл туджы зӕйтӕ. Алайнаг уарт ӕмӕ сартыл йӕ уарт ӕмӕ сарт чи нал бавзӕрста, ахӕм стӕм разындаид. Фӕлӕ уӕддӕр никӕй бон баци алайнаг лӕгӕн йе взаг ӕндонау йе взаг амарын. Уый ӕрхӕццӕ нӕ заманмӕ фидар ӕмӕ ӕндонау ӕхсӕстӕй. Зӕгъӕм, ирон адӕмы рагон фыдӕлты хъысмӕт 2 000 азы дӕргъы арф баст уыдис кавказаг взӕгтыл дзурӕг адӕмимӕ. Ирон цӕргӕйӕ алантӕ ӕмӕ уыцы адӕм куыдфӕстагмӕ хӕццӕ кодтой. Дӕргъвӕтин рӕстӕг иумӕ цӕргӕйӕ дыууӕ адӕмы дзурын байдыдтой иу взагыл, ома дыууӕ взагӕй рауад иу взаг. Ӕстдӕсӕм ӕнусӕй чингуытӕ мыхуыры фӕзынд ирон взагыл. Иуыл фыццаг ирон чиныг мыхуыры рацыд ирон диалектыл. Начальное учение человеком, хотящим учиться книг Божественного Писания. Токаты Гаюзы бацӕттӕгондӕй 1793 азы. Советон хицауады фӕзынды фыццаг бонтӕй фарст ӕвӕрд ӕрцыд, цӕмӕй ирон адӕмӕн арӕзт ӕрцӕуа иумиаг литературон ӕвзаг. Уыцы фарстыл дзырд цыд 1917 азы, фӕлӕ уӕд лыггонд не рцыд, ӕмӕ уыцы фарстыл кусын райдыдта Тыбылты Алыксандр. Уыцы фарстыл ма куыстой профессор Ӕлборты Барысби, Бекъойты Димитр ӕмӕ ӕндӕр ахуыргӕндтӕ. Ӕмӕ ӕрцыдысты иумиаг хатдзӕгмӕ, цӕмӕй ирон литературон ӕвзаджы бындурӕн ӕвӕрд ӕрцӕуа ирон диалект. Абайты Васо йӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ фольклоры афтӕ фыссы. Осетинский литературный язык, создателем которого является народный поэт Костахи Тагуров, стоит на верном пути к дальнейшему развитию и расцвету. Он строится на базе иронского диалекта. Арӕх телеуынынад, сценӕ ӕмӕ адӕмы раз раныхӕсты пайдагонд фӕцӕуы литературон ӕвзаджы бӕсты ныхасыздӕхтӕй. Афтӕ ма ирон ӕвзаджы тынг сарӕхсты ӕрбайсгӕ дзырдтӕ, ӕмӕ сӕ чи фӕпайда кӕны, уыдонӕн сӕ хъуыдыйы кӕрон дӕр нӕ вӕййы, уыцы ӕрбайсгӕ дзырдӕй спайдайы бӕсты мадӕлон ӕвзаджы дзырдӕй пайда кӕнын бирӕ аивдӕр кӕй у. Цӕмӕй адӕм аив литературон ӕвзагӕй ӕмбӕлон ӕгъдауӕй пайда кӕной, уый тыххӕй хъуамӕ мадӕлон ӕвзагӕй пайдагонд цӕуа хӕдзары, цыран хъомылад исы сывӕллон. Фӕлӕ абоны бон бирӕ ныййарджытӕ сӕхӕдӕг дӕр нал зонынц ирон ӕвзаг. Уый тыххӕй стыр хӕс ис сывӕллӕтты цӕхӕрадӕттыл, скъолатыл, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттыл. Уыдон ӕм ӕмбӕлон хъусдард куы нӕ раздахой, уӕд кӕуинаг уавӕрмӕ фӕцӕуы нӕ мадӕлон ӕвзаг. Йӕ фыдӕлты взагыл йӕ къух чи сисы, уый, ӕвӕццӕгӕн, фенхъӕлы стыр сгуыхтдзинад сарӕзта. Ирон адӕм буц ӕмӕ сӕрыстыр сты сӕ дардыл хъуыстгонд хӕстон хъӕбатырдзинадӕй. Фӕлӕ сӕ фылдӕры байрох сӕ мадӕлон ӕвзаджы дунеон историон нысаниуӕг. Уый та ирон адӕмӕн ӕмбарын кӕнынц, куыд ирон, афтӕ ӕндӕр адӕмты ахуыргӕндтӕ дӕр. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ Ирыстоны цӕр, ирон мад ӕмӕ дын фыд уӕд, ӕмӕ дӕ мадӕлон ӕвзаг ма зон. Иуӕй-иутӕ та йыл фӕдзурынц афтӕ, ӕмӕ йӕ лӕг ӕмбаргӕ дӕр нал фӕкӕны, цы взагыл дзуры демӕ ныхасгӕнӕг, иронау дзуры ӕви хатиагау. Ӕвзаг цас сыгъдӕгдӕр уа, адӕмӕй цас хуыздӕр зоной ӕмӕ дзы пайда кӕной, халой литературон нормӕтӕ, сыхаг ӕвзӕгтӕ вӕсӕны бынӕй кӕной, уый бӕрц та хӕстӕгдӕр кӕны йӕ мӕлӕты фӕндагмӕ. Уыдон тынг ӕндавынц йӕ рӕзтыл, йӕ размӕцыдыл. Хӕлар, дӕ дзырд зӕрдӕбынӕй кӕд райстон, мӕ сагъӕс мын нӕ айсӕфта уӕддӕр. Кӕд ме взаджы цард айскъуыдзӕни райсом, уӕд абон змӕлынмӕ дӕр цӕттӕ. Ӕрмӕст фыдӕлтӕм баззади ныхасӕн, хъӕбулы мард уромы мад зынӕй. Куы ракӕна йӕ къалиутӕ бӕласӕн, уӕд зӕнгӕн дӕр ӕнӕхуысгӕнгӕ нӕй. Уӕд ме взагмӕ уӕд азӕххау ӕгъуыстаг, тъыма-тъыма ма ницы ис зӕххыл. Истори таладжы фӕндмӕ кӕд хъуыста, ӕхснамыгау йӕ нысанмӕ тӕхы. Фӕлӕ уӕдмӕ Цыбойы дуджы тымыгъты бӕрзонд лӕджыгъӕд равдисӕнтӕ ис, цӕмӕй кӕной нӕ зӕрдӕйы риуыгъдыл, фӕстагӕттӕ Орфейы цагъдау дис. Ӕз ме взагӕн ӕгъуысты хос куы ссарин, уӕд амӕлын зын нӕу, мӕ мӕлӕт циу? Мӕ нымд ӕвзагыл уый тыххӕй куы зарын, кӕд бафтауин йӕ цӕрӕнбонтӕм иу. Куы рамӕлон, ӕз кады цырт нӕ домын, мӕ кады цырт мӕ ирон ӕвзаг хонын. Кӕд ыл Къостайау базарын нӕ зонын, уӕддӕр йӕ кадӕн дидинджытӕ тонын. Мӕ рых стихы бавӕрын мӕ зӕрдӕ, мӕ сагъӕсау ӕнгомгӕ цӕст дивын. Скиф, Алан кӕм ныууагътой сӕ фӕдтӕ, мӕ бӕллиц цӕуын фарнагур фӕзилын. Мӕ ирон ӕвзаг, ды сӕ у, сӕ зӕрдӕ, сӕ фаты туппыл абонмӕ фӕтагъдӕ, сӕ цирхъы дзырдтау ферттивынц дӕ зӕлтӕ, мӕ удау мын адджын ӕмӕ зынаргъ дӕ. Ды мын куы нӕ уай, фехӕлди мӕ къона, ды мын куы цудай, ахаудтӕн мӕхӕдӕг. Мӕ фӕдонтӕ ӕнӕбары куы зона, дӕ развӕд ӕз басгуыхтӕн фыдгӕнӕг. Ӕз ме взагӕн ӕгъуысты хос куы ссарин, уӕд амӕлын зын нӕу, мӕ мӕлӕт циу. Мӕ нымд ӕвзагыл уый тыххӕй куы зарин, уӕд бафтауин йӕ цӕрӕнбонтӕм иу. Ме взаг, ирвӕдӕн хур дӕ, Хъазиты Мелитон. Ды мын куыд нӕ уай, фесӕфти мӕ къона, ды мын куыд цудай, ахаудта мӕхӕдӕг Икъаты Владимир. Ды дӕ мадӕй, мӕ мад нӕ куы зӕгъай, ӕмӕ де взаджы цалдӕй куы фӕуай, кӕд дын не рдарай мурмӕ мӕ катай, уӕд хуыздӕр ӕмӕ а зӕххыл ма уай. Харебаты Леонид. Хам чи уыдон нӕ уӕлдай ӕвӕццӕгӕн хорздзинӕдтӕ дӕр ма сӕрдзинӕдтӕ дӕр фылдӕр федтон. Ӕвзаджы тыххӕй дӕр, нӕ адӕмы тыххӕй дӕр, хъусгӕ дӕр фылдӕр фӕкодтон. Мӕ ӕз абон телеуынады куы фехъусын мӕ куы фенын, нӕ кӕстӕр фӕлтӕр афтӕ зӕрдиагӕй архайынц ирон ӕвзагыл, уӕд уый мӕнӕн вӕййы просто мӕ зӕрдӕйӕн стыр ӕхсызгон, мӕ зӕрдӕйӕн ӕрхӕссы стыр ӕхцондзинад. Уымӕн мӕ ӕз федтон ахӕм дуг, ӕмӕ ирон ӕвзагыл нӕ горӕты уӕнгтӕй иу сывӕллон дӕр мӕ иу адӕймаг дӕр нӕ дзырдта. Уый уыдис. Кӕй ӕххуыс, ирон адӕмы ӕххуыс миййаг нӕ уыди. Уый уыди дӕлӕ нӕ сыхӕгты ӕххуыс, Мелитон сӕ, Хъазиты Мелитон сӕ нӕ фыдбойнаджы сыхӕгтӕ хоны. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Ирыстонӕн фыдбойнаджы сыхӕгтӕ сты уыдон. Ӕз мӕхӕдӕг скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд стӕм къласмӕ хызтӕн, йе ном бирӕ чидӕртӕ истӕм къласы. Мӕнӕн акодтой иуылдӕр гуырдзиаг ӕвзагмӕ. Ахуыргӕнджытӕ нын фӕсырдтой, иуылдӕр ӕрбарвыстой Тбилисӕй гуырдзиаг ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕ нӕдӕр иронау зыдтой, нӕдӕр уырыссагау зыдтой, ӕрмӕстдӕр зыдтой гуырдзиаг ӕвзагыл. Мӕ мах та гуырдзиагау нӕ зыдтам. Ӕмӕ ирон фӕсивӕдӕн хӕуи зӕгъын, алӕбондӕрӕй зӕгъын, ирон адӕмӕн, ирон ӕвзагӕн, ирон зонадӕн хӕуи уыди фыццаг геноцид.